This is the cylinder number 2. Cylinder number 2, no moving, and rest all the cylinders moving. This is a stop. This is stop, yeah. Cylinder number 2 is stop. All other cylinders are moving. This is a problem for the misfire. Chevy Suburban 2021 5.3 V8. ¿Cuál es el problema de este vehículo? El cilindro número 2 pues se está quedando inactivado, deja de trabajar. Recordemos que usan juego de Lister, 2 por cada cilindro, los cuales cuando enciende el vehículo hacen la primera activación, pero luego que ya está en relente o en marcha mínima, pues dejan de funcionar igual en alta. Ya se hizo diagnóstico, cambiamos lo que es el solenoide, pero también tuvimos a bien cambiar lo que son los lifters, ¿verdad? Porque no estaban respondiendo, se habían quedado pegados. Incluso se le dio vuelta manualmente antes de todo al vehículo, y pues igual el cilindro no funcionaba. Caso contrario, cuando ya se armó, primera prueba pues fue darle vuelta con la mano, y sí, ya pues los nuevos estaban trabajando, no estaban pegados. Cambié los 8, ¿verdad? Porque como ya habíamos destrabado la culata, entonces tomó bien cambiarlos todos, pero al dar marcha daba el mismo síntoma. Entonces volví a desarmar y hice prueba en el solenoide, ya que esta es la causa principal, ¿verdad? Que se estaba quedando abierto, ya que había un circuito interno en la bobina, o sea en una bobina, y al dejar pasar lo que es el aceite, la presión presurizada, ¿verdad? Al taquete, como le pueden llamar, entonces este se entra en modo laqueo, porque ellos tienen un sistema de laqueo de cilindros, dependiendo cuál es la necesidad, y para ahorro de combustible hace un conjunto con la computadora, elimina el paso de combustible y se elimina pues el funcionamiento del cilindro, de cada cilindro. El combustible pues no estaba siendo eliminado, igual se estaba presurizando, ¿verdad? Entonces quedamos hasta darle marcha. Y lo tenemos ya, el gatito ronroneando. Está estable, ya está trabajando todos los cilindros. Bueno, el número 2 pues es el que tenía problemas, ¿verdad? Pero ya está trabajando, ya reparamos el problema. Vamos a ver los datos en vivo. En cuenta de los fallas de cilindro. Tenemos 0, ¿ok? Estamos bien. No check engine. No nada. Listo.